Þú voru bara að borga auðvitað mín. Það bara þannig, sko. Var ég bara að borga? Hvað þetta tala Ég tala um Subway sem hún splæstir af með hana. Mér langar svo að smassa þig í dræslötu og þú átt ekkert annað skilið. Nú, já, ég meina, horfðu á því, þú ert bara viljum að vera lamin. Það býta hemmi, hvað er í gangi? Varstu eftir að sprauta einhverjum styrum það? Hvað, á hverju eru að hittast hérna? Þú ert svo mikill snillingur á hálfviti að það eru okkurlega myndavælar hérna, faldar út allt. Já, þú ert að koma með myndavælar, við erum að taka sjómastátt. Og það sem þú ert að segja mig í fjölmiðlum þetta. Segja mig í fjölmiðlum? Ha?